musica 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 E' tu un brut bastard Fip sei spesso per te una volta al genere della mia No no, ma ti ti capi bene? No, mi ho capito benissimo e adesso mi metto un po' subito musica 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 No, no, oh Fip, ma qu'è fatto? Oh, no No, ma non è possibile Guarda che si continua così a presti sei amica presti musica musica questo è il primo rac buck 좋아 scrive